Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аҟәа Џьонуеи Лакобеи рымҩақәа реихысырҭаҿы аколлектор ашьақәыргылара иаҿуп. Астанциа Гәым аҿы аҿар рырҿиаратә хәылԥазы мҩаԥысит. Аполитикатә партиа «Амцахара» цәыббра 30 ауха иҟалаз ахҭыс инамаданы Аӡҩыбжьатәи аветеранцәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит. Аԥсуа телехәаԥшра аԥсышәала арцәажәараҿы ажурналистцәа ирԥыло ауадаҩрақәа. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ирызкуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Жьҭаара 23 рзы Аҟәа Лакоба Џьонуеи рымҩақәа реихысырҭаҿы аӡымҩангагатә коллектор ашьақәыргыларазы аусурақәа цон. Абри аамҭазы амашьынақәа рныҟәара аанкылан. Аҟәа амҩақәа хԥа рҿы 2020-2022-тәи ашықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аӡымҩангагатәи, аӡымҩахгагатәи системақәа еиҭашьақәдыргылоит. Урҭ Гәлиеи Џьонуеи Абазааи рымҩақәа роуп. Лакобеи Џьонуеи рымҩақәа реихысырҭаҿы аколлектор аҟаҵаразы жьҭаара 23 рзы аусурақәа мҩаԥысуан. Акварталк аҟны атруба ари ишьҭаҳҵо иахьа 800 миллиметрак иаҟоуп. Аҵыхәеи ахи аҟны агәҭаны ԥшьчеиҵк ҟалоит, 2-2 метра аҵаулара аҭаны. Нас инахьхьи аган амҩаду аперехват ҳара иазаҳҳәоит нас урысшәала. Даҽа ԥшь-перехватк инахьхьынтәы нахьтәала ицо абордиур иаваланы ицо аӡы ақәа анлеиуа. Абри аӡымҩангага ду ашҟа ииасратәа убас аперехватқәа ҟалоит, иара убас квартал ԥхьаӡа амшын инаркны ҩахьхьи Ӡиӡариа имҩанӡа. Ари атруба дугьы нас уажә абрахь ҳаӡәеир, нас ҳаагьежьны Коӷониа имҩа иахаҳҵәеит иацы. Нас амшын иалаҳҵоит. Аӡымҩахгагатә коллекторқәа Ӡиӡариа имҩа инаркны Гәлиа имҩа аҟынӡа иҟаҵоуп. Уажәы Лакобеи Џьонуеи рымҩақәа реихысырҭаҿы аусурақәа ахьымҩаԥысуа инамаданы амашьынақәа рныҟәара аанкылан. Ари аус иахьакәӡам ҳаналага, ари август аахижьҭеи ҳаҿуп, аливневка абри ақәаӡы ианеизалакгьы изгәа амҩангагоуп ҳазҿу. Август месяц азын ҳалаган, Ӡиӡариа имҩа инаркны Гәлианӡа ишьҭоуп абри аливневка. Уажәы абри Коӷониа имҩантәы абра Лакоба ҳаит, иахьа абра амҩа абри, иара абри амҩаду акоммуникациақәа рацәаны иҵоуп абра адгьыл ацҟа. Иахьа убри азын амашьынақәагьы аанкыланы, иахьа абри амҩа еихаҳҵәароуп. Атрубақәа шьҭаҵаны, апесок ҭаԥсаны, иаҭаху зегь ҟаҵаны, нас уаҵәы амашьынақәа царазын ҳәа. Ари аҭыԥ аҿы аусурақәа еиԥҟьарак ҟамлакәа имҩаԥысыр, иахьатәи амш иалагӡаны рхыркәшара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 30 ауха амшын аԥшаҳәаҿы иҟалаз ахҭыс инамаданы акыр ацәажәарақәеи аиԥыларақәеи мҩаԥысхьеит. Апрокуратура хада аус ҭнаҵааит. Ахҭыс иалахәыз рганахьала ашьауӷатә усқәа хацыркуп, аха зегь акоуп уи акәша-мыкәша аимак-аиҿак нымҵәаӡац. Убри инамаданы аполитикатә партиа «Амцахара» ахеилак аилатәара мҩаԥнагеит, урҭ иҟарҵоит ааԥхьара. Иҟалаз ахҭыс зегьы ҳгәы иалсит. Аныҳәа аҽны, 30 сентиабриа, адепутат ихароу, МВД ирхароу, уи уҳәан-сҳәан ирҳәақәо ирацәаны иҳаҳақәо ыҟоуп, аха уи изыхәҭоу аус знапаҿы иҟоу апрокуратура аусҭҵаара иаҿуп, убри аҟынтә ҳарҭ ус ҳгәы иаанагоит, дара рус аҭҵаара иалгаанӡа аизарақәа ҳаарҟәаҵны, иара аус знапы иану анагӡара ишаҿу иаҿызароуп иаҳҭаху. Егьи абжьара ара аҽԥныҳәақәа иҳарҭо «Амцахара» иахьа политсовет азы ҳамазгьы уи азы ҳауп. Ҳарҭ раԥхьа ахцәажәара аныҟаҳҵоз абри аус Витиа Тәанбеи сареи ҳгәаанагарақәа ҳҳәеит, ҳарҭ уа аӡәы дфырхаҵоуп, аӡәы дшәаргәындоуп ҳәа уи анализқәа ҟаҳҵаӡомызт, ҳшахәаԥшуаз, иҟалаз ахҭыс ҳшахәаԥшуаз ауп иаҳҳәа, уи ателевизор аҿгьы иҟоуп, ақьаад аҿгьы иҟоуп, ҽазны иаԥхьаат, игәарҭаат. Иҟалаз ахҭыс ианыҟалаз аҽны, иара уҳәозар, День Победы аҽны Уи, аиаша азыҳәан, ҳаргьы ҳгәы ҳнархьуеит убри аҩыза ахҭыс ахьыҟалаз. Аха иара ахҭыс анаҟала анаҩс, ауаҩшьра ахьыҟалогьы ԥсыуала џьара аӡә дыбжьацәажәахьеит, џьара ак ҟалахьеит. Аиҳабцәа ма иабжьалоит, аиҳаб ҳаргьы ушьҭа ҳхәыҷқәаӡам, џьара ҳазыбжьацәамжәо ҳаҟаӡам. Лиосик, сикәыхшоуп, ари сара дсеиҳабуп кыр шықәса, дветерануп. Ҩынтә-хынтә ицеит аӡҩыбжьа. Ԥсыуала еилҳаргар еиӷьын абри ателевидениаҿ ҳақәгыланы ур, ур, ур. Уи аԥсуа итәӡам ателевидениаҿ дықәгыланы ауаҩы аҵәыуара, ахьаара, абри зегьы чмазарак змам, зегьы проблемак змам аӡәгьы даҟаӡам. Аха ԥсыуала еилҳаргазгьы, ԥсыуала ҳаицәажәазгьы ҳара-ҳара аветеранцәа ҳаидтәалан, баб, иҟалаз абри азоуп иҟалаз, абас ауп ишыҟалаз ҳәа, ара аӡәгьы игәы иахәо, аӡәгьы дзыргәырӷьо ҟамлаӡеит, наоборот, алахь еиқәҵара ҟалеит. Амаа зехьынџьара иоуҭар ауеит. Ара амаа зумҭо, иузмырчеиуа ус ҳақәымшәаӡеит ҳара. Ҳаицәажәап аҷкәынцәа. Хаала, ԥшьаала ҳтәаны иаҳзеилмырго ус ыҟаӡам. Абри ҳара иаҳзеилмыргозар аветеранцәа, нас еилзыргода са дсыздырӡом. Иҟоуп аситуациақәа, нас, иузымыӡбаша ԥсыхәа змам ҳәа, ирҳәоит, нас, иумыӡбаша ус ыҟаӡам ҳәа, аха араҵәҟьа иузымыӡбаша ус ыҟаӡам. Ибааԥсуп иҟалаз, неприятное, на урыс иҳәалоит еиԥш, аха иузымыӡбаша, анцәа иџьшьаны ауаҩԥсы дҟамлаӡеит. Ауаҩԥсы дахьаалогьы акрыӡбахьеит, уара, аԥсуаа. Ара ауаҩԥсы дҟамлаӡеит, аӡбара мариан, имариоуп, иуҭаххар. Сара совет старейшин ҳәа ишәҳәазгьы сақәшаҳаҭуп, иара аветеранцәагьы акы анаҟалак, ҿыц объединённый совет ҳәа ҟамҵакәа, аветеранцәа иааизаны, иааицәажәаны, уара абри ухароуп, уара абри ухароуп, ари нахыс уаҳа шәмыхьын ҳәа еимпыр, ибзиаӡами, иҳаиԥшӡами, иҳаиԥшӡами? Ҳара ҳмилаҭ маҷуп. Ҳара-ҳара ҳаибафо, ҳара-ҳара ҳнеибарҵәо ҳалагар, ҳабанеиуа, иара усгьы ақәӡаара ҳаҿуп, ари апандемиа уҭахума, даҽак уҭахума, пату еиқәҵаны ҳахьеиқәхаша ауп ҳзызхәыцша, ҳахьнеибарҵәаша акәӡам. Еиҭасҳәахуеит, аветеран альготқәа имазароуп. Хымԥада, нас аҳәынҭқарра аҟны уи Советский Союз анаҟазгьы иаҟан, аҳәынҭқаррақәа рҟны зехьынџьара иҟоуп, аха аветеран не индульгенциа. Усветерануп ҳәа иуҭаху ҟаумҵалароуп. Уветеранзар, уара ответственностьгьы умазароуп, абри аҳәынҭқарра аныхьчатәыз исыхьчеит, аха ушьҭа аҳәынҭқарра аргылара аҟынгьы ответственность сымазароуп ҳәа ухәыцларами? Араҵәҟьа аӡәы уихыкәласо егьи дышьҭыхуа акәымкәа, шәеидтәаланы, ҳаидтәаланы ҳалацәажәап. Еиҭасҳәахуеит, иузымыӡбаша ус ыҟаӡам. Анцәа иџьшьаны уаҩԥсы дҟамлеит. Да, аветеранцәа рыпҟеит, очень плохо. Са исгәамԥхаӡеит, исгәаԥхаӡом, аха иузымыӡбаша ус ҟамлаӡеит. Иузымыӡбаша ус ахь ацара ҳзаҿу ҳлеидтәалан иҳаӡбар иҟалои? Азакәан рҳәан, азакәан ашҟа иирган, апрокурор итәы иҳәеит. Арахь ииасын аӡәы итәы иҳәеит. Ани ртәы рҳәеит, рызегь доусы ртәы рҳәоит. Ушьҭа иаанхаз ҳәа иҟоу ҳәа сара исыздыруам. Абарҭ рашьҭахь аӡә дгыланы аӡәы дрыгәҭасуа дакәымзар, дара аҷкәынцәа абри аҩыза абранӡа иааргоит ҳәа сгәы иаанагомызт абарҭ. Ҷкәынцәа бзиақәоуп, ариаҟара аџьабаа ӷәӷәа зхазгаз, ариаҟара збахьоу, ус изакәым рхы мҩаԥырганы абас абриаҟара идырцыхцыхуан ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аха иамуӡакәан абранӡа ианааи, абра ишәҳәахьеит, шәыпату схы иқәуп, аиҳабацәа. Ари аԥсуара ныҟәгара ус зынӡагьы имариаӡам, аԥхасҭатәра зынӡак имариоуп, иара, иаразнакала иааиԥхьуартә усқәоуп, аха абра абыргцәа аиаша зҳәо аӡәык-ҩыџьак инавагыланы изыхәҭоу еиԥш иацныҟәозҭгьы, абыржәы абра исышәҳәаз еиԥш, абранӡагьы иааиӡомызт. Ҳусқәагьы иҵегьы иманшәаланы, абриаҟарагьы аџьабаа мбаӡакәан еилдыргаратәы иҟан, аха сыздыруам ирыхьыз. Рыпату схы иқәуп, свиноҭоуп, уи аӡәы игәы ннархар ҟалоит, нас абырг итәы хазуп, аха дара рышҟа схы рханы сахьцәажәогьы иашамзар ҟалап, аха нас абранӡаҵәҟьа абас ианарга, авиноҭра сымоуп, рыпату схы иқәуп, еиҭа исҳәахуеит. Исыздыруам, ари ирласны ашырҳәа иааилырго усзаргьы ҟаларын, аха абра ирыцрасуа аӡә дыҟоуп, ирыгәҭасуа аӡә дыҟоуп ауп акәымзар, ари дара рхала мацара иҟаӡам. Апрокурор ииҳәаз ҳа ҳзы изакәанымзар, абырг ииҳәаз ҳа ҳзы ииашамзар, Нас ҳазегь аибашьра ҳаҟан, нас ҳазегь ӡӷьӡареиԥш ҳаилалап, ҳахькылнагогьы аабап. Ҩыџьа ргәы изеимцар, ҳаҷкәынцәа, аҩнаҭа ҳаҷкәынцәа, аишьцәагьы агәеизымцара ахьроухьоу ауп. Ани ихароуп, ари ихароуп ҳәа уи ала ҳашьҭалар ҟалаӡом. Иҟалаз ахҭыс ӷәӷәала амца ҳцранаҵеит. Ҳашьцәа, ҳашәцәа, ҳаҳәшьцәа рнышәынҭрақәа ҳнапала амца рыцраҳҵеит ара. Ари аҩыза рыцҳара ду бааԥс ҳазҭагылеи, иҳахьи, адамра хыла иасуа, аԥсы адамра хыла дасуа ззырҳәо, абас акы аныҟалалогьы ауп адамра хыла ианаҳарсуа. Адамра хыла иаҳарст, аԥхашьара ду ҳахьт, ҳара уажәы ани ҳидгыло, ари ҳидгыло, ҳазҭгыло дарбану? Иҳахьыз ауп ихьымӡӷу, ауаа иахраҳауа, атәымуаа иахырбо, ма телевидение ла ицәырымҵуандаз, мамзар интернет ҳанҵәарак ҟалеит, ма уа иҭарымгылондаз. Уара апарламент аҿы шәсеилаз шәымбаӡои, ара шәа шәхала шәахәаԥши, ауха шәсеилаз. Уара ҳаҷкәынцәа шәоуп, ҳашьцәа шәоуп, ҳҳәынҭқарра абри аус зӡбо шәоуп, ижәӡбои? Ас ганк уадгылошәа, агьи уанихәошәа иауӡом, ҳаҷкәынцәа роуп иҟалаз абри излауала. Ақыҭа дуӡӡа жәларык, уск аҿы шәазызымааиуа иҟалар ԥхашьарами? Уа иоуа ҳашьцәа шәоуми, аума зхазгаз, аџьамыӷәа иоуа зегьы зхазгаз шәоуми? Абри гәаҭаны, иахьа излауала, абри измаҳац идырҳауа, уи усгьы изаҳахьоу рацәаҩуп, аха иҟалаз абри излауала абарҭ рыԥсы ҳарҭынчп, ҳәоуеиқәшәарак ҟаҳҵап. Ишԥеиҿкаау аԥсуа телехәаԥшра аефир, хымԥада, атематикатәи, аинформациатәи адырраҭарақәа рыла. Убри аан ателерадиоеилахәыра анапхгареи аредакторцәеи ихықәкы хаданы иақәдыргылоит аԥсуа бызшәа аԥыжәара аҭара. Аха абраҟа ицәырҵуеит зыԥсахра уадаҩу аҭагылазаашьа. Даара ипроблема дууп аԥсышәала ицәажәо аспикерцәа рыԥшаара. Абри иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Уахыки-ҽнаки рыла, 14-16 сааҭ рҟынӡа аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп. Арадиоеилахәыра анапхгареи аредакторцәеи заа еилацәажәаны, адырраҭарақәа зызкхо аплан шьақәдыргылоит. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа корреспондентцәа ирымоуп изықәныҟәо аԥҟара хада. Аԥсны Ахадеи аԥыза-министри, нас Урыстәылантәи иааз асасцәеи ракәымзар, аԥсуа анҵамҭаҿы урысшәала ицәажәо аспикерцәа алаҳаргылаӡом, шамахамзар. Есуаха ателерадиоеилахәыра анапхгара аԥсуеи аурыси рредакциақәа ражәабжьқәа хронометражла заҟа ицаз еиҿдырԥшуеит. Аредакторцәа фба рырҭоит, 5 минуҭк иадамзаргьы урысшәала ицо ажәабжьқәа еиҳахар. Амчыбжь иалагӡаны, шәара ижәдыруеит, есыҽны ажәабжьқәа аефир ахь иҭыҵуеит, иахьынӡалшо аурыс жәабжьқәа раасҭа, нас хронометражла иаҳҳәозар, аԥсуа жәабжьқәа акыр еиҳауп. Уи 5 минуҭк, 7 минуҭк, 10 минуҭк ракәзаргьы, ажәабжьқәа еснагь еиҳаны иҟаларц азыҳәан ҳҽазаҳшәоит. Аӡәгьы игәы иаанамгааит, нас, ҳара ҳхы уи ала, нас, ҳахашшаауашәа, аха иашаҵәҟьаны иҟоу аҭагылазаашьа иаахтны иаҳҳәарц азоуп, иахьа убри атема зцәыраҳгазгьы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы рхыԥхьаӡара ирыцлеит атематикатә дырраҭарақәа. Абраҟагьы хымԥада аԥыжәара амоуп аԥсшәа. Аха актуалра злоу атемақәа урысшәала ианалацәажәо ыҟоуп ҳәа лыԥхьаӡоит атематикатә дырраҭарақәа рредактор Асҭанда Қьыцԥҳа. Иаҳа ирацәахеит апроект ҿыцқәа. Убри аан ҳара еснагь хшыҩзышьҭра аҳҭоит ахатәы бызшәа азҵаара, ҳҽазаҳшәоит адырраҭарақәа аԥсышәала реиҿкаара. Аха иҟоуп адырраҭарақәа урысшәала ианыҟаҳҵогьы. Ателехәаԥшцәа уи азыҳәан зны-зынла аҽыԥныҳәақәа ҳарҭоит, аха уи зыҟаҳҵогьы иара ахатәы амзызқәа амоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас, ателехәаԥшцәа, шәара ишыжәдыруа еиԥш, ҳҳәынҭқарраҿы иҟоуп аҳәынҭқарратә ҵакы змоу азҵаарақәа, ирацәоуп иактуалтәу апроблемақәа. Убарҭ ирызкны адырраҭарақәа анеиҿаҳкаауа, ҳара, нас, хықәкыс иҳамоуп Аԥсны иаланхо зегьы ираҳарц. Ари рацәоуп аԥсшәа ззымдыруа атәым милаҭ, насгьы ирыцҳароуп, аха ирацәаҩуп зхатәы бызшәа ззымдыруа аԥсуаагьы. Убарҭ зегьы ирбарц, иахәаԥшырц, ираҳарц ауп зны-зынла иактуалтәу атемақәа ирызкны урысшәала изыҟаҳҵо адырраҭарақәа. Иҟоуп ихымԥадатәины ԥсышәала мацара иҟаҵатәу анҵамҭақәа, аха иаҳԥылоит ҳаззымиааиуа аҭагылазаашьа. Иҟаӡам аԥсышәала ицәажәо аспикерцәа. Шамахамзар, иҭаҳхуа ахҭысқәа урысшәала имҩаԥысуеит, дара ахәаԥшцәа ртәы ҳҳәозар, урысшәала иахәаԥшуа акырӡа еиҳауп. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа хҭысқәа, иаҳҳәап, аиԥыларақәа, аизарақәа, аконференциақәа, жәлар реизара, апарламент аилатәарақәа, ишыжәдыруа еиԥш, аиҳараӡакгьы урысшәалоуп ишымҩаԥысуа. Аханатә ианалаго, абас ҩба-хԥа аминуҭ аԥсышәала ирҳәоит, уи саҭарымҵааит, аха уалырбагошәа сахәаԥшуеит, егьирахь зегьы иааидкыланы урысшәала имҩаԥысуеит. Убри азоуп, кыр ҳҽазаҳшәозаргьы ажәабжьқәа ԥсышәала мацара реиқәыршәара, анаҩс урысшәала иҟоу, нас, синхронқәагьы загәылаҳаргыло. Вба ҳарҭо иалагеит, нас, аамҭаҵ иҳахәаԥшуа ҳтелехәаԥшцәа. Уи сара исҳәаӡом, урҭ ҳара ҳарцәымӷны ирҳәоит ҳәа, хымԥада даргьы ирҭахызар акәхап, аԥсышәала ицо зегьы аханатә ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала ираҳарц, аха уи зыхҟьо, нас, ҳахьнеиуа урысшәала иахьымҩаԥысуа, анаҩс ҳаргьы иагәылаҳмыргылар ада ԥсыхәа аныҟамло ыҟоуп. Ҳара ателехәаԥшраҿы иҳамоуп асаит, нас асоциалтә ҳақәа рҿы, иаҳҳәап, ателехәаԥшраҿы иахьымӡаз ауаҩы илшоит асоциалтә ҳақәа рҿы ҳанҵамҭақәа, ҳдырраҭарақәа дрыхәаԥшырц. Абраҟа иазгәасҭарц сҭахуп, ҳаргьы ҳгәы ҳнархьуеит уи даараӡа, урысшәала иҟоу анҵамҭақәа, адырраҭарақәа еиҳа ирацәаҩны ахәаԥшцәа амоуп, убри аан аԥсышәала иҭаҳгало аматериалқәа акырӡа еиҵоуп. Нас, уи иаанагои, аԥсуа телехәаԥшраҿы уи ала ҳа иҳазҳәаӡом, абызшәа хырҩа амаӡам ҳәа, ԥсышәала анҵамҭақәа ыҟоуп, ԥсышәала адырраҭарақәа ыҟоуп, аха шәара ахәаԥшцәа шәҟынтәигьы еиҳа адгылара ҳамазарц ҳҭахын, еиҳа ҳанҵамҭақәа ирыхәаԥшларц ҳҭахын аԥсышәала ицо. Ара ганкы мацара акәӡам авба зҭатәу ҳәа сгәы иаанаго, абызшәа зегьы, ҳхатәы бызшәа дасу зегьы бзиа иаҳбоит, дасу зегьы ҳҭахуп иҵегьы аларҵәара аманы иҟазарц, ус анакәха, зехьынџьара уи еиҳа ҷыдала ахылаԥшра амазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа телехәаԥшра астудиақәа рҿы иҭаҳаиуа адырраҭарақәа, имҩаԥаҳго апресс-конференциақәа даара иаҳҭахуп аԥсышәала иҟазарц, аха иааҳаԥхьо асас ибызшәала данзымцәажәалак, урысшәала дҭаҳҩыр акәхоит. Ишиашоу ицо аефирқәа реиҿкаара зынӡагьы иуадаҩуп. Абызшәа иадҳәалоу азҵаара ҳаналацәажәо, ҳусураҿы зегь раасҭа иуадаҩу аԥсышәала ицәажәо аспикерцәа рыԥшаароуп. Иактуалтәу азҵаара, иактуалтәу атема анышьҭухуа, уи хымԥада иалаурхәыроуп, уи адырраҭара иалаурхәыроуп аспециалистцәа, ачынуаа, абизнесуаа роума, аҳақьымцәа роума, нас, хра злоу тема ӷәӷәак шьҭаҳхуазар, изыхәҭоу ауаа уи иадҳаԥхьалароуп. Убри аан ирацәаҩӡоуп, нас зегьы исҳәом, аха ахатәы бызшәа мап ацәызкуа. Ма ирҭахӡам ацәажәара, ма иҳаздырӡом ҳәа мап ркуеит. Аиаша шәасҳәап, зны-зынла мчылаҵәҟьа ианҳарцәажәогьы ыҟоуп. Аха абри азҵаара даара ҳусура ааннакылоит, даара ҳусура аруадаҩуеит. Зегь раасҭа иуадаҩзар ҟалап аԥсышәала ишиашоу ицо аефирқәа реиҿкаара. Изуадаҩугьы убриоуп, уи иалаҳархәуа, изыхәҭоу ауаа иаҿаапкныҵәҟьа аԥсышәала ацәажәара мап ацәыркуеит. Убри азыҳәан, нас, ҳара иҳақәшәоит урысшәала урҭ рымҩаԥгара. Уи, нас, аефир ахь аара зынӡагьы ирҭахым, аха уи даҽа зҵаароуп. Насгьы, Дениза, абри ахатәы бызшәа азҵаара анышьҭыԥх, сара иазгәасҭар сҭахуп даҽакгьы. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы даара имаҷзар ҟалап аусбарҭақәа аԥсуа телехәаԥшра аҟны аҟара аԥсышәала иахьцәажәо. Ари апроблема акыр ҵуеит иҟоуижьҭеи, акырынтә иалацәажәахьеит аспециалистцәа, абызшәадырҩцәа. Аха иахьа уажәраанӡагьы ажәа иаҳаргаз, аха иӡбамкәа иаанхаз проблеманы иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, адырраҭара «Сабшалазы». Астанциа Гәым аҿы аҿар рырҿиаратә хәылԥазы мҩаԥысит, ашәаҳәара, акәашара уҳәа рыла ихеибарҭәаауан аҿар рыхәылԥаз. Уамак ҵуам астанциа Гәыма ахаҿра аԥсахижьҭеи, уажәшьҭа иара аҿар адзыԥхьало ҭыԥны иҟоуп. Араҟа имҩаԥган арҿиаратә хәылԥазы, уи акультура гәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази амузыкант Абзагә Марыхәба напхгаҩыс дызмоу ауаажәларратә еиҿкаара акультура арҿиара ацентр Промо Арти еиҿыркааит. Хықәкы хадас иҳамоу абри амузыка, музыкалтә культура иҳамоу Аԥсны хәыҷык ашьҭыхра, избан акәзар, уажәы абри апандемиагьы иҟалаз иаҳнарбеит, иара акультура даара ихьыцҳауп. Абри ҳара зегьы ҳазҿу, абарҭ аҿарацәа хәыҷык бзиа ирбар абри акультура, нас даргьы ирбароуп хәыҷык адгылара шроуо, насгьы еиҳа ргәы шьҭыхны ԥхьаҟа ицап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы ахәылԥазқәа еиҿаҳкаауазар, ашәа аԥҵаразы ҳрыдгалозар, нас наҟ-наҟ абри азы апрофессионалцәа ҳәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха адгылара иахьа ирмоур, нас уаҵәы ашәаҳәаҩцәа злаҟалои, амузыкантцәа злаҟалои? Арҿиаратә хәылԥазы аҟны аҿар рҽеиҭныԥсахло еиуеиԥшым ақәгыларақәа нарыгӡон, дара ирыман алшара рбаҩхатәра аарԥшразы. Иазгәаҭатәуп ахәылԥаз аҿы аилазаара ҿыц «Влияние» аӡыргара шымҩаԥысыз. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ҵакыс иамоуп, аҿар абжьы сахьырхымырхакәа ԥхьаҟа акака рхы зыркыртә еиԥш, ԥхьаҟа ицалартә еиԥш, рхы ахьцәырырго рдыруазартә еиԥш. Ари аҿар реиҿкаара ҿыц «Влияние» ҳәа захьӡу, араҟа ҳара имҩаԥаҳгарц ҳаӡбеит ҳҩыза ҷкәын игәалашәара иазку, иара убри алагьы иааҳартит «Творческий вечер» ҳәа хьӡыс изаҳҭаз иахьатәи ҳақәгылара хәыҷы. Ҳҩыза Рома Ласуриа ҳәа Очамчыратәи ашкол далгеит. Ҳара иара игәалашәара азыҳәан иҳархиеит, ҳрыԥхьеит абаҩхатәра злоу аҿарацәа, иара убас иааҳаԥхьеит ирацәаҩны ашәаҳәаҩцәа, ажәеинраала иаԥхьо, агитараҿы ихәмаруа, икәашо, абаҩхатәра змоу аҿар Аԥсны иқәынхо. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа традициак иаҩызан рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи абаҩхатәра злоу аҿар ралԥшаареи дара арҿиара радыԥхьалареи алнаршоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа, сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.